Ele le tua. Ama lo le tua tai au. Ele o fili fa le fe e fa na o le tua. Ele le tua. Tai mi molava. Fa ma lulu atu. Pe atu ai mai le atu la o le loftu no. O i me mafuai. O tia mafuai. O le na fa tali se matu e kalesia po i so. Ya le upala au to la no fo mai la le o le loftu no ai tai lo. Ele a fa ina le o lo to fina ngalo. Ya sa valia tu fanau ya tu la ilava mal fanau fa le nga fa ftai fa i masui ole am to fa ta mul bole ne ma tu fa le nga lof tu no Pentecost Manurewa so ya pasta Mikael Breta mal fa tu ya sa Breta ile ne fia fi le suma fa fenga nga ya pen Maria mo ne bala ulia fa ftai tele yo le so le ne fa ya le li ta to te oli ma fia yai o le tala le faila unga fa au pea au le fe au le lofa tu noi la na tu si pa ia o te li rope tu sa tatu tu si pa ia mai le fa nau nei o le lofa tu no le tua ua ia le fa umati ai lo to se fua mo lo mato wola a lona lofa muti vale e fo pea i le ta au ma le ta au wa fu ai ona e ala mai na ma mato tu atu nei e faisa numero se tas ia mau lunga ai le vi inga o le tua ma faa wa i pea le nei maftanga se ia o ina sau le malama o lo tātou whātaritari ai. Lau sunga pen Maria, ma le maftanga tatalo Israelu, i au kilani New Zealand nei. E o tāpena ina nei o mātua whale nganga le kalesia le lofa tu no Pentecost Manurewa. E se leni whatau waa. E o se whatu fo ilea, mātua tuto ina pe o la Isaia. Ia. Tau na tuto le la au o le whātoanga le atua ina ia tupu maola ma fua mai ia vi ia ai le atua. Manuia lau sila whaau le atua le whanau nei whaftai. Amataga Le Upu, sai le tua le upu, o le tua fo'i le upu. O ia lava sai le tua i le amataga, te ia whaia mea umalawa. E ai fo'i se mea tasi na whaia le whaia e ia. Sa ia te ia le ola, o le ola fo'i, o le malama leo kanata.
every nation. Yes, we do hear the voice of the Lord. Hear the sound, yeah, the sound of the nations worshiping. God, you love to hear that sound. Hear the sound, hear the sound. No longer fatherless sons and daughters, and longer sing, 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 sing. We will go for you. We will go for you. We will shout. We will shout to the Father of the earth. That light is Jesus. Yes, He's Jesus. O le manaonga o Yesu, ia o tau o atu, e whainu umalava maso. Mapapa tiso atu, le suafa le tama, le alo, ma le anganga paia, amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya tafala po yellow party bewa ao.